Niha tiştekî din ji we re pêşkêş dikim. Çi ye? Dizîna mirîşkan. Behsa dizên mirîşkan nakim yanî hûn dizanin li gundan gelek kes mirîşkan didizin, hêkan didizin. Ên niha li min temaşe dikin zaroktiya wan tê bîra wan çawa çûne hêk û mirîşk dizîne. Lê ez behsa hinek çekdarên Artêşa Azad dikim. Dema ku dikevine hinek gundên Efrînê dest bi dizîna mirîşkan dikin. Ew çekdar xwe tijî dikin, êriş dikin û bi qirka mirîşkan digirin, bi xwe re dibin û dibe qîjewîja wan mirîşkên feqîr. Mirîşk maqûl e ji nava Artêşa Azad hem nav li xwe bikî Artêşa Azad hem jî biçî mirîşkên xelkê Efrînê bidizî. Bi hev re em lê temaşe bikin. هاي قنايم الكراد ليك قنايم الكراد الله اكبر عزة الله ليك شوي الله اكبر الجيش الحر الكراد وهذه هي غنايم الكراد الله اكبر للذبح. واول بيضه فدا الجيش الحر شنو هذا الصوص هذا كم شهر زبت لا يا اخي معليش معليش الله اكبر وعزة الله شو هو شو ايه زين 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 بيسوى ليك هذولك الشباب الله اكبر ليك الشباب اجوا تعالوا داعي داعي مش تنكت زيت اصلا هذه 25000 دي مليان خير الله. Meqûl e yanî Artêşa Azad be mirîşkan weke xenîmeya herbê ji xwe re bi xwe re bibin.